After zisankho munali simmayankhula after MC Vitalo Wamboma munali munasowa simmayankhula pano mwatulukira munali kuti matane ofusidwa amvekere ifeso kuti tinasowa munasowa ndinuyo komanso ifeso takhala kupanga zinthu zikuluzikulu takhala kupanga zinthu kuposa amene amangosokosera mangolubwalubwawa. Okay, ofusa tsopano uzafusaso mwapanga zinthu zanji mukuti mwapanga zinthu pamene imene ena amalubwalubwa inu mwapanga chani ofusidwa mmadziwa zipani zina zinangobwera mwangolubwalubwa osapanga kena kalikonse abweraso kuti awanamiza Malawi mabodza omwe aja amene awanamiza aja basi yeah kenako ofusa uja kudumpha kufusolira. Next question. Interview ya dzulo guys inali yambwelela. I'm sorry to say this. Kumano interview ya dzulo inali yambwelela. Mbwelela tuzeni zichi. And mwina ofusidwa uja anakakhala kuti okumandi Brian Banda I think sanakakhalapo ndipo mafunso aja sanakawatha complete sanakawatha. Amene president amoja kuti chipani chanji mbaku wako movement development president wako kuti Peter Kowana. My guys hey kaba ndale zimezonera kwambiri kuti interview yezo munaonera kwa simunaonera riyandi and mwina it's just a match. It's a match kuti anakoma ndi interviewer amene yoyo anakoma ndi ofusa mafusa so ugonaso chifukwa anakhala Banda nakakakamira iwe sunayankhe tufuso anakamba zoti sunayankhe fuso tayankha fuso. That's it. Nde nkhani zake ndi zimene zonse nde interview uja it's just a match. Komano I wish kuti Peter Kowana nthawi naye kumtsogolo muno adza kumane kuti Brian Banda adza kumane ndi Brian Banda mwina mwake adza ndiye mafuso okhima chifukwa chapo zipenyetse mafuso amene acha amamusilira amadzadza kuti iyi sayanga president wanji omatikita mmanja that's lack of confidence. Sakuzidalira kumaka mango tikita mmanja nje fuso ukaneka kuyankha fuso straightforward. Amwene boma iri ena kuli blame kuti asili kuchita bwino chani inu mukutipo chani ifeyo ndifeke tabwera tayankhulani mukutipo chani musabomali ababa president I contact mulibe akuyang'ana kumbali amaonja ayende mende kubetsa amwena amaonja ndebo yasola sichikomeni ayira ndebo ala sichikomeni guys siri kuziwa de but I know somebody out there ndiko kupasana kapati kana kapati bina kumambira 10 minutes and I think mungu wonera ndemona kuti mbwelela zake za mtindo wanje president wambwelela amenocha president wambwelela mbwelela zenizeni mwina ena mutakona kujinja yako mwina sinaona kujinja yakeso. Hey guys, thank you so much. Malawian cameras but it's just open a platform aliyese athawe yankhula maganizo ake mmene waonera kuti niyo nthuja
yeah komano inende kutsatira chisankho cha 2020 cha mtsogoleri mudapikisana nawo inde komabe mwakhala muli chete pakatipa. Sitikudziwa kuti mwakhala muchita zotani. No, sikuti takhala tili chete mwina ndinena kuti kapena ndiyona amene munakhala muli chete mmati lambalala ifeyo ngati achipani takhalapo. We believe in working with focus komanso kukhala strategically positioned. Yes, tifuna yambali kapena kuti vaka kapena kuti yambakata timafuna upanga zinthu mwadongoso. So timaziyang'ana zinthu ndikuzizukuta kuchokera kapena kuti kudutsira pali wambo pa dziko. Kuchokera 2020 imene. Yeah, that's around 2020. And strategically, we have done a lot to send and having a kali yambakata. Oh. Yeah. Nchani chimene mwachitapo pakatipa chimene ifeyo mwati ndamene makulambalalani koma ine mwakhala mukuthamanga background. Muona kuti panopa anthu amene amaoneka kuti analiyo ati amaoneka ndiphokoso lokhala limene akhala kukupanga ndiphokoso limene limuona kuti panopa abwera nawo kuyambiraso zomwe zija kuti ine ndapita uku uchoka uku ine ndapita uku. So masera ake amene akhala kuchitika ndio jananena nthawi ya chisankho 2019 kuti tikuyenda kuti vumbulusa anthu amene atakavumbulusa anthu kwabalisa tipereke moyo wachitukuko chuma kwa anthu oponderezedwa osauka komanso amene kumbuyo kunthawi zambiri akulephera kufikiridwa anthu okhala kumidzi. Kodi inuyo makhulupirira kuti kutumikira Malawi ndipo pokhapokhapo atakupatsani mpando wa utsogoleri wa dziko? Sichoncho kwenikweni ukhoza kutumikira mu njira zosiyanasiyana koma tikati kufuna kubweretsa chitukuko in all sectors of the society, the engine room as far as utsogoleri kapena kuti ndale za democracy zili concerned, then mwayi umene umakhala kwambiri pamene ukutenga position ya dziko. Ntsopano kuchokera 2020 ndikukumbuka munalemba nditu pa tsamba lanu la Facebook ku wayamikira a president achakwera atapambana pa chisankho chimene chichi. Pakatipa pachitika zambiri mabungwe akuyankhulapo mene zinthu zikuyendera mdziko lino. Inu ngati ambako wako mukuona kuti kuchokera nthawi imene chofika pano zinthu zakhala zikuyenda bwa? Paluyamikira kuti zinthu kuziyang'ana mu diso la ndale la democracy. Pali kuyamikira kuti ufuna kupanga consolidate an element of peace and justice as derived from the tenets of love, tolerance and coexistence to diffuse tension. Ndikupemphani kuti mwina tilimbikirebe chichewa chifukwa programu itufuna kuti mwina amalawi ambiri ayitsatirenso mosavuta. Okay. Yes, sir. The mechanism of Ragasi amati exclusive, so no matter mwina kapena imafuna chizungu kwenikweni. Yeah, yes, sir. Yeah, ndati pali kupereka mafuna bwino malingana ndi mene zimakhalira ndale za democracy. Pali kupereka mafuna bwino pofuna ulimbikitsa mtendere bata kulolerana komanso khalira limodzi. Inani makhulupirira kuti ngakhale mutakhala kuti mwasepana zina ndi zina pa democracy pamafunika kutsatira zimenezi. Chifukwa zina zonse zochepa chitukuko chimabwera ngati zinthu zimenezi zimotani mwazikwaniritsa. Amene munatchulawo kuyamikiridwa nthawi yake ndi kuti papangidwa chitukuko ndi zinthu zingapo zosiyana. Mukhoza kukhala kuti mukuyamikirana kuchipyapya cha ulendo kuti mukuyamba mpikisano kapena kuti munthu wachitenga chinthu chicha. Mkati mwa ndime pamakhalabe zinthu zina ndi zina zoti matha kufuna kukoza.
mmene mukunenera mabungwe kuti ena ndi ena akhala akuyamikira ngakhale zipani kumene zotsutsa zakhala zikuyankhula ya zimatengera kuti kodi chimenewo amati akati munthu achita bwino ndi chani yo amazikuta moti chani chifukwa mwina azikhoza kutheka kuti anaponyera manifesto imene anaponyera ija mwina yakwaniritsidwa akhoza kunena kuti kwa ineyo mwandichitira bwino zipanizo zikhoza kutengera naso kuti zipani chimene chikulankhula ndi chani chifana ngasi anthu amene aja anali woti apanga kathumba kamgwirizano kana zipani zinayi 9 ngati sindikulakwisa pakathumba kamgwirizanopo wina wake ndithu sangalephera kubwera poyera unena kuti ineyo ndikuona kuti zinthu zikuyenda bwino yeah. Koma funso langa ndilonena kuti zipani mabungwe akuyankhulapo mmene zinthu zikuyendera mdziko lino ino ambakuwa sinakumvenipo ndi kuti mwabwera poyera kudzafotokoza kuti ife tikuona kuti ulendo wa Tonse Alliance ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko lino amalawi moyo wawo kusintha bwanji sinakumveni mukuyankhula zimenezo ndiye funso langa ndilaino ngati ambakuwako mukuona kuti zinthu zikuyenda bwanji pakali pano ife chifukwa chake tabwera unena kuti chisankho chimene chikubwera cha 2019 tifuna tipikisana 2025 I mean 2025 And now I want to hand it over to the President of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mr. President. I'm better. You are a hell of a lot better. tipikisane nawo chifukwa ufuna kupikisana nawo kusonyeza kuti there is kapena kuti pali kusiyana maganizo pamene pali kusiyana maganizo pamene pali gwero la democracy ufuna kupikisana nawo zikusonyeza kuti pali zina ndi zina zimene ife tikuona kuti sizili bwino ndipo tikhoza kukosa panopo simungabwere poyera kuti fotokozera kuti tikuona kuti zakuti sizikuyenda bwino ndizosabisa 2019 tinaenda agenda imene imati tikuyenera tiphwasule adani pachituko ya dziko lino amene akhala kudyera zipatsozi kuchokera chaka cha 1964 kufikana pano amene akhala kungosintha manga 1964 ukafika 1994 ukafika 1994 ukafika 2004 ukafika 2012 2014 2009 yes 2009 of course I did omit because ngasi utsogoleri wake ndimene sonakhala ngati wali fixa 2012 chabwino yeah ndukati fixa 2019 umene namba 2014 2020 ukafika pano muona kuti matimu wake ndi omwe akungosintha majeze so chifukwa chake ife tikunena kuti tikaphwasula anthu amene ndi kuti tipeza mwayi wachuma ma business kuti afikire anthu amene amakhala akuchichirika kuvota amakhala akuchichirika kufuna rauna zabwino koma zinthu zikangoyera kumbuyo kwamakhala ngati amasalidwa so ife tifuna anthu amene panopa akakhale kuti ali ndi mwayi kapena danga loona zipatso za zimethu zimene vakhala akuzifuna ataona kumbuyo mukati mukufuna mwaphwasule anthu amenewa zikumveka ngati kuti muli ndi mkwiyo pandale zona ulipo muli ndi mkwiyo pandale mkwiyo pandale ulipo koma mu democracy mkwiyo ndi umene ukufafanizidwa ndimaona naja kuti umakhala kusekerera chifukwa chakuti pali mtendere chikondi chikungamo kupasa kulolerana nkhani munayamba yakuti 2025 mwalengeza kuti mukufuna mudzapikisane nawo pa mpando wa mtsogoleri kapena tiyambire pa chipani kuti ngati chipani
chikupita ukapikisana nawo ku 2025 mongotsimikiza chikuyenera kutero chifukwa pamene timakhazikitsa chimenecho yankho lake ndi cholinga chake ndi kuti chizipikisana nawo muzisankho sikinabwera kumakaombera m'manja anthu ene. Sure. ndi mukupita nokha tikuyenera kutero ngati tikufuna kuthana ndi ndale za zimene zakhala zilipozi, ndale zongo maomberana m'manja, ndale zoti mwina adyera limodzi kenako chisankho zitandikira ndikunka na magera anthu anyezi umapita madera ena ndi ena kuti ife ukutachoka ndi kuti tikuyenera kugwirana m'manja ndi anthu akumudzi ovutitsitsa komanso amene wakhala kusalidwa pa zinthu zosiyanasiyana. mwina mu mbiri ya dziko la Malawi nthawi imene taona kuti zipani zochuluka zapanga ubale pa chisankho ndi 2020 mukati 2025 inu ambakuwa kumufuna kuti mupite nokha simukufunanso mgwirizano ndi chipani china chilichonse chifukwa kuti mwaphunzirapo ziwiri zitatu sindikukhulupirira kuti chiganizo cha nzeru chifukwa kuli 50+1 kutsogoloko mwaganizira zimenezo 50+1 kaya popanda 50+1 ife anthu ambiri amene akutsatira ndi ochuluka komanso akuposa mulingo wa 50+1 ndipo 50+1 sitikuona kanyama ngati wopsezera munthu wina aliyense chifukwa chakuti kanakhazikitsidwa ndi munthu amene anadziwa kuti pali munthu ndithu kapena kuti bungwe ndithu likhoza kudutsa pa 50+1. ndikupatsani chitsanzo ngati ku Rwanda kunachitika chisankho pampando Paul Kagame wapeza pafupi 99% pamene pali agenda kapena kuti pamene pali fundo zenizeni 50+1 siphula kanthu ndika chinthu chabechabe ndi chithunzi chabe chamene anthu akutsatirani ngati ambakuwa pakali pano mchotani. ife tili ndi maziko pena paliponse sandamira achipani chathu tinadzala kale chama 2019 panali kenakake kanthu kameneko kamene ndakhala ngati tinakaphonya pano patakakoza tinadzalengezitsa mochedwa kuti mbakuwa ku Movement for Development ndi chipani chimene 2019 chimene wapikisana nawo ndi panali kagulu kenakake kamene kanadzachenjera utichenjerera kanakhala ngati kanalengezetsa mwachangu ndi kamadutsa m'mapazi mwathu muona kuti kanalibe ma structures koma kanatidyera shine utidyera ife pano pasi zingathekeso ma structures alipo pakali pano ambakuwa. Yes, we've got a sophisticated structures. Tili ma structures amene ali akuya kwambiri kuposa ma structures azipani za makolo koma oti sadziwikanso ma structure ake ife oti namene timadziwa nokha chipani. yes timadziwa kuti apa pamene pali sandamira chipani apa pali sandamira chipani apa pali sandamira chipani chifukwa chake nthawi imene mwakhalai mwina zikhoza onjezera pamene timanena zija nkuvuta kuti muonena ake kuti avumbuluka pena pake onena kuti ife nali ku chipanichi tikukala wako ku chipanichi chifukwa madziwa kuti nkuvuta kuti adzilengezetse kutero chifukwa ngasi sandamira achipani chathuchi ili yakuya ndipo sandamira imene ndimene ngakhale maiko ena kunjako akugwiritsa ndi kumagwetsa zipani zoti zinali zamakolo zoti zakhala zikuipa maudindo kwa zaka